القهوة العربية. Xweş nuke em ê çin hinda zodêt sivik jî xwîn. Li vêrê ev têşta wana serekî ye. Hummus, fûl û ça û nan. Saet 5 û tiştekî fecrê bî dengekê yek car hat me hizir kir seyarek peqî înfîcarek e. Piştî ku em hatin vêrê me sehkirê qinînekê mezin ê restorangê peqî bî zerareka yek car zor êxist dewrûber. Heke bi rojê ba belkî bi dehan kes hatiban kuştinê. Bes fecrê bî ji ber hindê xelk qewîl vê deverê nebîn. فلسطين. Ava jî kokteyl fresh 2 dolara. Da şawarmekê bixwîn. Şawarma Urduniya gelek tama. Ev dolarek e. Kinafa Habibe. Ev jî xwaringeha Ebû Şenab, bavê Simbêla. Ev nanê goştî ye, ev jî bi 2 dolara. Gelek germ e. Şawarmeka Iskenderî jî xwar. Ew jî bi dolarekî li vêrê hemî şawarme bi dolarekî ne bo ser ew e. Şawarma vî gelek xweş e. Çend ez li vê ro çimî lasêkê bixwim. أطيب شاورما. والله انها تؤذي جارتها، تصوم النهار وتقوم الليل، قال هي في النار، هي في النار. لم العالمين انك حميد مجيد بر، وارض اللهم عن الاربعه الخلفاء الساده الخلفاء الميزين بعدهم بالولايه والرعايه والعلم. سلاو و پلیس مید کردستان ترافیکه. باور بکر ویرج گله گرمه. همی عردا پلیس ترافیک تعبن. اوی کوتر کیت هنگ مطعم القاهرة. اصلا که کوتر کاخم. خورنگی ها مصریانه از کوتر کاخم. اما جی کوتر کن. کوتر کت مصری. شتي كوتر كا ليمونة كا طازي وطرش. مزگفتا الملك عبد الله الأول، ملك عبد الله یکی سال 82 دست بکر 89 خلاص بی. گلک آمازنه جهنه جه 3000 کس آیته و بس وقتات به نویجه 100 نفر ناین تیوه بزور بین تیوه. بس ایلا روژن. Xutba heke tijî bit heke wek dî piçekî tengel e. Ev xwarine gelek bi nav û deng e li Urdunê dibêjinê mensef, goşt e û birinc ya dî jî keşkin têkilê dikin û dixwin. Keşkin gel goştî û birincî û dixwin. Şerbeta tiyên reş. Ça xweştirîn dem mexribiyê Emman e. Dawet eke. Pîroz bit, pîroz bit. Li ser kinafê sira ye sira. Ev xweştirîn kinafe ye, kinafa Hebîb e. Jî lefena. Lefa mêlakê, mêlaka mirîşkê, dînarekê. Ev jî mizgefta herî kevn e li nava bazarê. Mizgefta El Huseyn bin Talal El Melk. Dema teve temer hindî ye. Qasab Sukker. Qasab bi nîv dînarê. Ev jî lefêt xalxalkê ne, yêt mejî ne, yêt ezmanî ne, yêt serkî ne, yêt gelek tiştan in. Bo hejêkerên serokiya. Ev jî lefa xalxalkê ye, gelek ab tame.